Ame'ẽse, hermanokuéra, ame'ẽse enterovépe la bienvenida. Gracias mante, che hermanokuéra. Las 7 en punto. Ame'ẽse la bienvenida enterovépe hermanokuéra porque jajapóta ñande aty karapegua ojebasaba Primera Crónicas capítulo 7 guive 9 peve. Ñepyrũrã hag̃ua ikatu hermanokuéra pepu'ãmi ha upe rire japurahéi oñondivepa pe purahéi 84. Jaservi oñekotevẽhápe. Muy bien. Jehová ore Jára marangatu, rojapo ko ñembo'e Jehová ore py'aite guive. Roagradece roime nde casa de adoración, Jehová. Roagradece umi arreglo nde erekóva, cuerpo gobernante ha la organización teocrática rupive. Roagradece porque ko mundo Satanásgui Jehová heta hetave ñandejopy ha ápe Jehová rotopa entéro roikotevẽva roservi orepy'aite guive Jehová. Roagradece ko privilegio, primero umi tema de servicio Jehová, los 10 minutos, avei la oroku'i Jehová, avei estudio la de los hermanos Jehová, el estudio estudiantil. Roagradece también Jehová el información ome'ẽva el cuerpo gobernante, también el estudio del libro. Jehová eme'ẽ nde pytu marangatu, rosegi Jehová tape po'íre, rojapo ne voluntad toiko la oikóva. Jehová erovasa entero hermano yvy tuichakuére, avei Jehová muy especialmente umi hermano orekóva parte ko árape. Jehová, avei te pedimos el perdón, rojerure el perdón porque rojavy meme. Roheja Jehová ko aty nde pópe ha nde Cristo Jesús ro'e ndéve taupéicha. Ko aty rupive jahecháta umi enseñanza orekóva ñandéve guarã Segunda de Crónicas capítulo 7 guive 9 peve. Sapy'apy'a Jehová iñorganisasión rupive onkarga ñandéve heta trabajo iñimportantevéva. Ikatu ñapensa, bueno, upéva ndaha'éi chéve guarã. Péro añetehápe Jehová ome'ẽ entéro ñaikotevẽva ñakumpli hag̃ua umi asignasión ikatu haguéicha omombarete va'ekue umi levitakuéra. Avei, Jehová ome'ẽ ñandéve konsého direktoite pe Cuerpo Gobernante rupive. Péro upéva ojapóta Jehová pe informe número 1 del Cuerpo Gobernante. Avei Jehová iñorganisasión ome'ẽ noticia iporãva y alguna noticia avei triste Europagua. Pero ñepyrũrã hag̃ua, hermanokuéra, ñane hermano líder ojapóta pe primer tema. Jehová nepytyvõta rekumpli porã hag̃ua oimeichagua asignación. Poromokyre'ỹ ikatumíramo jahechami hag̃ua pe relato oĩva registrado Primera de Crónicas capítulo 9, el versículo 26-27. Ápe oñe'ẽ hína ajépa peteĩ trabajo iñimportánteva ojejapo va'ekue yma, pe templo-pe ajépa oñeme'ẽ umi persona de confianza-pe. Ha péva oĩ registrado capítulo 19, perdón, capítulo 9, el versículo 26-27, he'i, Oĩ va'ekue cuatro guardia oñangarekóva okẽre, umíva hína umi jefe orekóva pe cargo de confianza. Ha'ekuéra levita ha oñenkarga umi kotýre ha umi tesoro oĩvare Ñandejára tee rógape. Umíva apytépe umíva opyta va'ekue pyharekue entéro oñatende hag̃ua Ñandejára tee rógare, pórke oreko ikárgope umi guárdiape. Ha'ekuéra oñenkarga avei pe llávere ha oavri umi okẽ káda pyhareve. Jahecha ha'e hague peteĩ rresponsavilida tuicháva ko rreláto ohechauka va'ekue yma. Mávarepa oñeñe'ẽ? Ha oñeñe'ẽ hína ajépa umi levítare. Ajépa umíva apytégui avei ojeiporavo va'ekue oñeme'ẽ hag̃ua chupekuéra itravahorã. Ha pe ohechauka, por ejemplo, pe informasión ke ko'ág̃a ñaipytyvõ va'erã avei ñande umi héntepe oadora hag̃ua Ñandejárape, osea ke orrekae ñanderehe avei pe ejemplo. ¿Por qué? Porque ñande cada vez que ñasẽ predicación-pe térã ñañe'ẽ la héntepe Ñandejárare, ha'etéko jaavri chupekuéra hína puerta ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ojapo pe tembiapo en sentido espiritual. ojapo haguéicha ko'ã ko'ã kuimba'e. Ajépa, porque ha'ekuéra oabríva pe llave ikatu hag̃uáicha ojeike pe templo-pe ojapo cosas espirituales, servicio, ajépa. Upévare ohechauka ko'ápe, ajépa iporãite jasegíramo umi guardia ejemplo ha ñakumpli porã pe trabajo oñenkargáva ñandéve. Jahecháta ko'ág̃a en qué sentido ojareko más ampliación ko'ã ko trabajo. Jahecha ápe peteĩ ilustración ohechaukahápe, por ejemplo, Moisés, Moisés tiempo-pe oĩ va'ekue heta guardia oñangarekóva pe tabernáculo rokẽre, por ejemplo, upe apytépe Finehás. Mávapa va'ekue Finehás? Ha ha'e omyakã va'ekue umi guardiakuérape. Ha'e oreko va'ekue pe responsabilidad. Upévare ohechauka pe Jehová oipytyvõ hague Fineháspe okumpli porã hag̃ua iñasignación. Pe versículo 20, pe parte B, ohechauka upéva. Upépe he'i ke Finehás omyakã va'ekue chupekuéra ha Jehová, Jehová oĩ hendive. Mba'épa ohechauka? Por ejemplo, pe relato ohechauka ke Finehás ombohovái va'ekue heta situación ijetu'úva, pero ha'e oñangareko va'ekue Jehová rembiguaikuérare, en este caso umi levita, ajépa? Ha upe responsabilidad ipohýi va'ekue. Ha'e okumpli porã va'erã upe tembiapo. Mba'éicha rupi ojapo péva? Primer cualidad, ipy'aguasu. Segundo, iñarandu. Ha tercero, ojerovia rupi Jehováre. Ajépa iñimportante ko'ã cualidad jareko en cuenta. Mba'ére? Porque ko'ã cualidad ajépa oipytyvõ chupe Jehová imandu'a hag̃ua hese ha oguerohory hag̃ua chupe. Upévare Esdras-pe ojeskrivi hese ajépa después de 1000 años. Péva ohechauka pe tembiapo ojapo porã hague. Ha péva iñimportante ñandéve g̃uarã, principalmente ñande jaservíva como anciano ko'ág̃a rupi, ajépa iñimportante jasegi Finehás ejemplo, ñande py'aguasu, ñande arandu ha jajerovia Jehováre. Mba'éicha jahechaukáta ñande py'aguasuha? Umi instrucción ojerrecibíva, jarrecibíva ñande ñamoĩ en práctica. Mba'éicha jahechaukáta ñande aranduha? Jastudia Ñandejára ñe'ẽ ha ñaaprende Ñandejára siervokuéra ymavare, en este caso Finehás. Ha mba'éicha ikatúta jahechauka jajeroviaha Jehováre? Pévape ápe oike peteĩ mba'e iñimportánteva. Solamente jajapysaka'arã Jehová he'ívare, ndajapysakãiva'erã umi mba'e oúva umi omokangyséva ñande jerovia, porque péicha nañandepy'aguasumo'ãi. Ha la misma japerde dos cualidad, nañandepy'aguasumo'ãi ha ndajajeroviamo'ãi Jehováre. Mba'épa ikatu ñaaprende ko'ág̃a rupi? Bueno, he'iháicha Filipenses, jahekami por favor. Filipenses capítulo 2. El versículo 13. Porque Ñandejára ojapo umi mba'e ogustáva chupe ha penemombarete, ikatu hag̃uáicha pereko pe deseo ha pe poder pejapo hag̃ua entéro mba'e chupe ogustáva. Jahechaháicha ko ilustración jajure va'ekuépe, ohechauka hína ajépa peteĩ servicio ohechaukahápe tekotevẽha ñande py'aguasu, jajerovia Jehováre ha ñande arandu, porque ñamohenda ñane tiempo, ikatu hag̃uáicha jaservi, ajépa, por ejemplo, umi construcción-pe, avei jajapo hag̃ua de campaña, ajépa umi arreglo predicación jaapoja hag̃ua, ha avei ñasẽ hag̃ua japredika, ohechaukahápe ko'ápe, porque jacuida ñande bolsillo-re, ñaeconomizarã, ajépa upearã, ha ohechaukáta ajépa ñane aranduha porque ñamboyke umi mba'e Jehovápe g̃uarã. Upévare iñimportante oiméramo jajapose ko'ã mba'e ha ndajaikuaái mba'éicha jajapo la he'íva Filipenses, capítulo 2, el versículo 13. Jajerure Ñandejárape tañanemoarandu. Gracias, mante, hermano líder. Ko'ág̃a, hermano Miguel omoakãta pe tema Orokui oĩva la Biblia-pe. Ko'ág̃a ñañepyrũta ko segunda parte ajépa ko reunión. O sea que ko programa. Ha upéva siempre jajerure peteĩ este omoñe'ẽva ñandéve la Biblia jeva. Mávapa ikatu ojapo ñande upéva? Hermana Fidelina. Ñandúmive Primera la Crónica, capítulo 9, versículo 33. Hína umi purahéiva, umi omoakãva umi levita asegún káda família. Ha'ekuéra oĩ va'ekue umi kotykuérape. Chupekuéra noñeme'ẽi va'ekue ótro traváho ajapo hag̃ua, pórke de día ha pyharekue ha'ekuéra oĩ va'erã preparádo ajapo hag̃ua itraváho. Muy bien, porãite nde lectura, hermana. Gracias. Entonces la porandu he'i, mba'érepa jaikuaa pe música iñimportanteha eh, ñamomba'eguasu hag̃ua Ñandejárape he'i. Mba'érepa? Hermana Cristina. Porque Jehová ome'ẽ instrucciones que eh, eh, debía haber cantores en el templo, ¿no? Y que, como dice acá, no, no se le daba ciertos trabajos para poder eh, ensayar, preparar, cantar. Así que es un trabajo importante. Además, alabamos a Jehová por medio de las canciones, así que es muy importante. Exacto, pues sí. Hermana Jerónima. Ha japurahéi jave ajépa ñamomba'e Jehovápe ha avei ñambohory chupe ikorasõ, pórke ha'e voi omanda ojejapo hag̃ua upéicha ha entónse jaadora ichupe upéicha. Exacto, upeichaite. Luis. Su rupive, Luisa, ñahendumína nde. Sí, sí. Bueno, ñañeme'ẽ en cuenta que la adoración a Jehová ha'ekuéra obrinda'akue muy importante porque pe canto rupive ha'ekuéra ojededika exclusivamente pe opurahéi hag̃ua hikuái. Ha upévare iñimportanteterei avei pe japurahéi jave jajapo ñane korasõite guive porque upépe ñame'ẽ hína pe alabanza Jehovápe. Esa upeichaite. Hermana Mimi. Ha upéicha umi israelita no ohechauka mba'eichaitépa iñimportánte chupekuéra g̃uarã no pe purahéi omomba'eguasu Ñandejárape ha ñandéve gaívi no japurahéiramo Ñandejárape jahechauka ke jahayhuha chupe. Upeichaite, muy bien. Ko'ág̃a jahecha otra parte he'i, mba'éicha kuaroku'ípa retopa nde lectura nde pytyvõ jaikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ñande predikasiónpe térã ambue mba'épe. Hola, Oroku'i. Hermana Cristina. Sí, capítulo 7, versículos 7 y 9, y otros más, ¿no? Oñe'ẽva registro genealógico pena. Por ejemplo, versículo 7, he'i que en total oñeanota, perdón, chupekuéra 22.034, ha según máva familiarépa hikuái. Upéva ohechauka que Jehová oñeinteresáva oñekumpli hag̃ua ipropósito, porque umi libro genealogíape oĩva'ekue hasta, hasta que Jesús omano. Eso. Y notable, ¿no? Porque en 607 antes de la era común, los babilonios destruyeron el templo y destruyeron Jerusalén, pero no destruyeron la genealogía que hacía falta para comprobar que Jesús era descendiente de David. Y sí, cuando vinieron los romanos, lo destruyeron. Ah, así fue, ¿eh? Lleva qué historia, ¿eh? Pero la creencia a la ñande jerovia, después un día, vaya. Hermano este, Gabriel. En capítulo 9, versículo 28 a 29, he'i que umi levitakuéra orekóva ikárgope pe harina, pe vino ha pe aceite. Ha ambue mba'e. Bueno, ha'ekuéra tenía que tener mucho cuidado con el tema del alcohol, del vino. ¿Por qué? Porque según Levítico 10, 8 y 9, ellos no podían tomar ninguna bebida alcohólica antes de servir en el templo, o mejor dicho, en el tabernáculo primero y el templo después. Entonces, eso necesitaban, ellos necesitaban moderación y autodominio. Un buen recordatorio para nosotros también. Esa, upeichaite ajépa. Hermana Kira. Capítulo 9 Oñepyrũvo oñeñe'ẽ Judá ojegueraha hague prisionéramo Babilóniape, ndojeroviapái haguére Ñandejárape. Péro pe capítulo hembývape oñeñe'ẽ Jehová siervokuéra ifiélvare, como David, Jonatán ha otros. Péva ohechauka jey chéve pe mborayhu tuichaitéva Jehová orekóva enterove ipueblo rehehápe, porque aunque oiméramo jepe isiervokuéra omanóva, Jehová imandu'a gueteri hesekuéra. Ndahesaráiri opa mba'e jahechaukáva chupe mborayhu ha lealtad reheve, ha upéva jaikuaa iñe'ẽme pe Biblia. Upévare chemandu'ávo ko'ã mba'ére chepytyvõ asegi hag̃ua añemombarete umi tiempo ijetu'úvape. Muy bien, muy buen punto. Porque, hermana Débora. Ha 7, 1 al 7 oñeñe'ẽ Isacar ha ifamilia rehe, ha ojeprofetisa itúva rupive ke ha'e oñemoĩtaha hembiguáiramo iñermanokuéra rehehápe. Ha pe historia Israélgui ohechauka upéva, no? Siempre oĩ dispuesta ojapo tembiapo ipohýiva. Inclusive ko relato omombe'u ke heta kuimba'e ipy'aguasu oipytyvõ David ha upéi pe relato osegi ohechauka hetave. Pero bueno, pe ejemplo iporãitereíva ñandéve guarã mba'eichapa iñimportante pe tekomirĩ ikatu haguáicha jaacepta umi responsabilidad ikatu ñañeme'ẽve Jehovápe guarã ha jajapo jadisfruta pe servicio. Exacto, muy bien. Upéva Jehová ñandeporavo. Hermana Jerónima. 7, 9 a 11 ohechakákuri umi israelita oñanota va'ekue oho hag̃ua hikuái gerrahápe. Ñande ko ñane tiémpope ñañanotavéima upearã, péro siémpre la organisasión de Jehová ogueruka kárta ikatu hag̃uáicha ñañanota eskuéla teocráticape o otras kósa más ajépa. Ha entónse ñande ñamomba'e hag̃ua Jehovápe ñañanota'arã ha jaservi porã hag̃ua chupe. Muchas gracias por su comentario. Hermana cuera iporãiterei. Gracias, hermano. Gracias, mente, hermano Miguel, ha umi 10 hermano ojapo va'ekue el, los comentarios. Ko'ág̃a ñane hermano Ariel oleéta ñandéve Primera de Crónicas capítulo 7, versículo 1 guive 13 peve. Isacar ra'ykuéra hína Tolá, Puá, Jasub ha Simrón. En total cuatro hikuái. Ha Tolá ra'ykuéra hína Uzí, Refayá, Jeriel, Jamái, Ibsam ha Semuel. Ha'ekuéra omoakã umi ituakuéra ypykue familiarépe. Tolá familiare ha'e va'ekue gerréro ipoderósova. David ogovernaha tiémpope oĩ va'ekue hikuái 22.600. Uzí familiare hína Izrahías ha Izrahías ra'ykuéra hína, Miguel, Abdías, Joel ha Isías. Ko'ã cinco omoakã va'ekue ifamiliakuérape. Ha hendivekuéra umi familiare, asegún mávapa ituakuéra ypykue familiare. Oĩ va'ekue 36.000 soldádo ijehérsitope oĩva preparádo oho hag̃ua gerrahápe, pórke ha'ekuéra heta hembireko va'ekue ha heta ifamília. Ha umi iñermanokuéra Isacar familiare ha'e va'ekue gerréro ipoderósova. En totál, oñanota chupekuéra 87.000 asegún máva familiarépa hikuái. Benjamín ra'ykuéra hína Bela, Béker ha Jediael, en total tres oĩ hikuái. Ha Bela ra'ykuéra hína Hesbón, Uzí, Uziel, Jerimot ha Irí. Ha'ekuéra oĩ cinco en total ha omoakã ituvakuéra ypykue familiarépe, ha gerréro ipoderósova avei hikuái. En total oñanota chupekuéra 22.034 asegún máva familiarépa hikuái. Ha Béker ra'ykuéra hína Semirá, Joás, Eliezer, Elioenai, Omrí, Jeremot, Abías, Anatot ha Alémet. Enterovete ha'ekuéra Béker familiare hína. Oñanota chupekuéra asegún máva familiarépa hikuái ha mávapa omoakã ituakuéra ypykue familiarépe. Ha oĩ hikuái 20.200 gerréro ipoderósova. Ha Jediael familiare hína Bilhán ha umi ituakuéra, Jeús, Benjamín, Ehúd, Kenaaná, Zetán, Tarsis ha Asiahar. Ko'ãva kompletoite ha'e va'ekue Jediael ra'ykuéra. Asegún mávapa ituakuéra ypykue. Ha'ekuéra oĩ va'ekue 17.200 gerréro ipoderósova, oĩva preparádo oho hag̃ua gerrahápe. Umi Supim ha umi Hupim ha'e va'ekue Ir ra'ykuéra. Umi Husim ha'e va'ekue Aher ra'ykuéra. Neftalí ra'ykuéra hína Jaziel, Guní, Jézer ha Salum. Ko'ãva hína Bilhá familiare. Y de todos los nombres, no más fácil que Crespín, Milcía, de José, Juan. ¿eh? Pero bueno, muy bien, gracias Mante, hermano. El hermano o respetaba recién puntos, comas y una buena pronunciación de los nombres difíciles. Avei, por ejemplo, ome, ome énfasis, pe parte pajada del versículo 11, o iba preparado jojaguá guerra, guerra jape. Así que gracias, Mante, hermano, y por ahí te la lectura. Ko'ág̃a ñane hermana, perdón, ñane hermano Sergio Elvis ndive ojapóta pe primera conversación. Buen día, Guateco, aporte. Bien, tranquilo, pa, ko'ápe amba'apo'imi hína. Sí, ahechakuaa upéva. Ha hakueterei ko día, ajépa. Pero bueno, lo mismo-nte ñamba'apova'erã, jajapova'erã ñane kosakuéra, ajépa. Ha gracias, Brisino, primeramente che recibí porã haguére nde rógape. Ha sapoitemi, ko pyhareve roñemongeta hína ore vecino-kuérandi peteĩ tema iñinteresánteva, pe ñembo'e rehe. Heta hénte oñembo'e Ñandejárape, ojerure chupe algúna kósa, algúno oagradese chupe, ha posívlemente nde rejapo péicha. Sí, sí, che añembo'e mimi jepe avei chupe. Ha iporã upéva, che avei añembo'e meme Ñandejárape heta mba'ére. Péro a vése ñañeporandu ohendúnepa Ñandejára ñañembo'e jave chupe? Ha che acree que si upévare añembo'e mimi jepe chupe. Iporãite upéva. Ha justamente oĩ peteĩ ñe'ẽ okonfirmáva ciertoha upéva. Emañamína mba'épa he'i pe siguiente texto jatopáva Salmos capítulo 65, versículo 2. He'i péicha, Ñandejára, nde ningo rehendu umi hénte ñembo'e. Ne rendápe oúta opaichagua persóna. Rehechápa? Alguna vez ñañeporandu si ohendúnepa térã nahániri. Mba'épa nde reko ágã? Ha la elee lája upépe he'i que sí ohendu ha'e la hentekuérape. Upeichaite. Ha oĩ otro detalle ininteresante. Máva mávapa ikatu ojerure o oñembo'e chupe? Ha la ahecha lája upépe opaichagua héntepe he'i. Exactamente, upeichaite. Péva he'ise que ha'e noimportái chupe la color, la raza, no, la nación. Nomboyke avavépe, sino que entero persona ikatu oñembo'e chupe ha ha'e oĩ dispuesto ohendu hag̃ua. Bueno, péva ha'e peteĩ verdad la Biblia ombo'éva. Péro ndaha'éi upévante, no? Oĩve. Por ejemplo, mba'épa ikatu jajerure chupe ñañembo'e jave? O por qué, mba'érepa sapy'ánte nombohovái ñandéve ñane ñembo'e? Nde reikuaasevéramo ko'ã mba'ére, ahechase ndéve ko tarjeta de contacto oñe'ẽva ore sitio internet jw.org. Nde reikéramo upépe, ikatu retopa heta mba'e la Biblia ombo'éva. Por ejemplo, ko'ã porandu jajapo angete. Ha ijatukupépe ikatu retopa che réra, Sergio, ha avei che número de celular ñañekomunika hag̃ua. Mba'éicha nde réra? Che réra ha'e Elvis. Un gusto, Elvis. Ah, gracias nuevamente. Che recibí por haguére nde rógape ko pyhareve. Eh, pe sábado oúvape ajy jeýta ñambohovái porã eh, ñambohovái hag̃ua oñondive peteĩ porandu. Mba'épa ikatu jajerure Ñandejárape ñañembo'e jave? Dale, oĩma, che roha'arõta. Gracias mante, hermano Sergio ha hermano Elvis, iporãite ko consideración, muy positiva y edificante. ¿Mm? Así que iporãite, el hermano omokyre'ỹ ha omombarete umi amo de óga jára, amo de casa, ¿verdad? Porque lo importante, jajapo upéva, es eh, no hablar demasiado de cosas negativas ni, ni los problemas, sino umi consejo Jehová ome'ẽva. Oiporu avei la tarjeta y este, tuvo una buena conclusión. Así que, excelente, hermano. ¿Mm? Muy bien. Ñane, hermana Fidelina, oreko pe revisita. Fidelina ha hermana Mimi Castillo ndive. Avy'a atopa haguére nderehe Mimi, ha kokoguékuri arrespondetaha pe porandu. Mba'épa ikatu jajerure ñañembo'e jave? Ombohovái, Primera de Juan 5:14. Ikatu relee 5:14. Ha ko'ápe he'i, ha jajeroviakuaa ko'ã mba'e oimeraẽ mba'e jajeruréva Ñandejárape, oĩ porã hembipotándi, ña, ña, ha'e ñanerendúta. Muy bien, iporã. Pero según pe texto, ohendútapa Ñandejára jajeruréramo, por ejemplo, agana hag̃ua pe lotería? No, nahániri. Eh, ajépa, upéicharõ Ñandejára ohendúta ñañembo'e? Sí, ohendúta ñanembo'e, pero jajeruréramo chupe ayuda, por ejemplo. Perfecto. Ajépa, ajerure oimeraẽ oiporavóramo hembipotándi, jajeruréramo chupe. Ñañehendutaha jajeruréramo ayuda. Sí, che añembo'e jave chupe, ajerure chupe eh, chepytyvõ hag̃ua ha ajapo hag̃ua hembipota. Upéicha, Mimi. Próxima semana aporandúta otra porandu. Mba'éichapa okontestáta Ñandejára ñañe ñembo'e. Pero eh, ahecha pe información para ir eh, repasando algo de lo que dice la Biblia. Bueno, aleéta. Bueno, ha roha'arõta entonces. Eh, hermana Fidelina ha hermana Mimi. Roagradece pe esfuerzo, avei ikatu ja'e que ojapo una buena, una buena presentación. Punto 20 para trabajar. Eh, he'i emopu'ã porã umi mba'e eréva. Una buena conclusión. Ha la hermana ojapo upéva. Oiporu peteĩ información del kit. Avei este, eh, oipytyvõ eh, óga jára, eh, oiporu eh, ko información ontende hag̃ua eh, umi palabra de Jehová he'íva. Así que, muy bien, no es simplemente dejar algo y punto, ¿no? Así que, muy bien. Muchas gracias. Pe último tema, eh, ñane hermano Joel. Ha'e oreko por medio de 5 minutos ko tema. Ñaipytyvõ ñane estudiántepe ojapo hag̃ua umi mba'e oaprendéva. Peteĩ ojogapóva térã peteĩ omba'apóva pe construcción-pe oikuaa porã ke ikatu hag̃uáicha peteĩ edificación, peteĩ óga oiko ary ha oĩ are oĩ porã, tekotevẽ oguereko peteĩ base, peteĩ cimiento iporãva, imbaretéva. Ajépa. Ha upéva oipytyvõta hína ani hag̃ua con el tiempo pe óga ou ho'apa. Ikatu ko mba'e avei ñakompara jajapo peteĩ estudio térã peteĩ estudiante-ndi. Péro ndaha'éi ñandénte la ñakomparáva. Jesús voi ojapo va'ekue upe comparación. Chemyrũmína jaleemi hag̃ua Lucas capítulo 6, versículo 47 ha 48. Lucas 6, 47 ha 48 he'i, Amombe'úta peẽme mávapepa ojogua pe persóna oúva che rendápe ohendúva la ojapóva ha la ohendúva la ojapóva la che ha'éva, ha ojapóva la che ha'éva. Ojogua peteĩ kuimba'épe ojo'o pypuku porã ojapo hag̃ua, ha omoĩ pe simiénto ita ári. Upéi tuicha oky ha pe rrío ojejapete pe ógare. Péro óga ni ndo, péro pe óga ni ndoku'éi pórke oñemopu'ã porã. Jahecha porãiterei entonces ápe ke he'i ke ko tapicha ojo'o pypuku omoĩ hag̃ua hóga simiénto pe ita ári. Mba'éichapa ojapo upéva peteĩ estudiánte? Bueno, pe estudiánte ojapo hína ko mba'e ojapo jave umi mba'e oaprendéva ha omoĩ en práctica umi mba'e ha'e oaprendéva hína káda estúdiope. Péro, serápa ko mba'e jaheja ha'e hi'añoite ojapo? No, iñimportánte ñande ñaipytyvõ chupe ikatu hag̃uáicha ha'e ohupyty upéva. Mba'éichapa ikatu ñande ñaipytyvõ pe estudiántepe ojapo hag̃ua umi mba'e oaprendéva? Bueno, jahecháta mbohapy mba'e. Primero, ñaipytyvõ chupekuéra omoĩ hag̃ua méta. Péva ha'e peteĩ mba'e iñimportantetereíva. Méta a corto plazo ha avei a largo plazo, péro méta mbykymíva. Ñepyrũrã, por ejemplo, ikatu ja'e, bueno, oho reunionhápe. Primer méta, oho reunionhápe. Segundo méta, por ejemplo, okomenta reunionhápe. Ha péicha, no? Mbykymi. Ikatu ñakompara peteĩ viaje, peteĩ viaje ipukúva. Entonces, mba'épa jajapo? Bueno, como que lo jafracciona en partes. Bueno, ñepyrũrã jaháta A peve. Ñag̃uahẽ upépe, ja jadisfruta pe paisaje, ña jaguata'imi, jaha baño-pe. Upéi otro punto peve. Por ejemplo, jaháramo Mar del Plata-pe, peteĩ parada ojeporúva jepi ha'e pe Atalaya. Ajépa? Entonces, mbykymieve la, la, la viaje. Bueno, péicha avei ikatu oiko pe estudiante. Ñamoĩramo meta mbyky o ñaipytyvõramo chupe oñemoĩ hag̃ua meta mbyky, ifacilvéta chupe ikatu hag̃uáicha oprogresa ohóvo hína. Ha hi'arive oñeñandu porãta ha'e, porque he'íta, bueno, ahupytýva pe primer meta, ha jafelicita chupe. Ko'ág̃a, segunda meta. Ha péicha, ha ha'e oñeñandu porãitereíta. Ambue mba'e ñanepytyvõtava, ha'e hína ñaipytyvõ ñande estudiántepe ojapo hag̃ua umi kámbio hekovépe. Ko mba'e iñimportanteterei, no? Pórke mbeguekatúpe ha'e tekotevẽ okambia hína. Ha mba'éicha ñande ñaipytyvõta chupe? Bueno, pe ehémplo Jesús omoĩ va'ekue ñandéve. Marcos 10, 17 al 22-pe, oñe'ẽ hína ha'e he'írõ guare pe kuimba'e irríkovape, he'i, Evendepa umi nde kosakuéra ha chesegi. Mba'ére Jesús he'i va'ekue chupe upéva? Pórke ko kuimba'e, según pe téxto, he'i ke heta mba'e porã oguereko, heta kualida porã oguereko, péro ofalta omehora upévape, upe púntope. Ha'e ipláta rayhu. Entonces Jesús he'i chupe, derechoite. Mba'épa oiko lastimosamente no ndoseguíri chupe. Bueno, ñande jahecháramo ñande estudiante ofaltaha omehora peteĩ mba'e, ikatu ja'e, bueno, pero ahejáta ohasa'imi la tiempo ha upéi ha'éta chupe. Serápa upéva oĩ porã? Ha iporãvéta ningo ja'éma voi chupe, ajépa contacto. Ja'e chupe Mba'épa la ikatúva omehora? Pe cambio ikatu otarda oiko hag̃ua. Péro ja'e ha'e omba'apóma hese hína. Ndaja'éiramo chupe, ha'e ndoikuaamo'ãi. Entonces, mbeguekatúpe ñande ja'e chupe ha ha'e ohóta okambia hína. Upévare he'i, amás ke pya'e ja'e chupe mba'épepa tekotevẽ okambia, pya'evéntema pe estudiante oñepyrũta okambia hína. Ndaja'éiramo, ndojapomo'ãi upéva. Eh, ñañemongetáramo hendive ha jaipytyvõ chupe, katuete jahechaukáta hína jahayhuha chupe ha jajepy'apyha hese. Porque upe peteĩ muestra de amor. Imagínate ñande ñapensami, ñande estudiante eh, omehora va'erã, pero ñande ja'e chupe, sí, oĩ porãmbaite, esegi péicha. Ha ndaha'éi hína upéicha, oĩ algunas cosas omehora va'erã. Ha upearã jaguereko herramienta, jaguereko pe libro Jaiko, eh, Jaikóta vy'ápe para siempre. Upépe jatopa porandu ikatúva jaiporu ikatu hag̃uáicha jaikuaa mba'épa ha'e oguereko ipy'apýpe, oentendépa térã nahániri pe jaestudiáva hína. Ha mba'épa okosta chupe. Ajépa? Porandu directoite. Ha okostáramo chupe, bueno, upépe ñande jaikuaa mba'épa jaipytyvõta hína ñande estudiántepe. Ha pe mbohapy mba'e ñane oipytyvõtava pe estudiántepe ha'e ñaipytyvõ ñane estudiántepe ohayhu hag̃ua Jehovápe. Péva hína pe kláve. Ajépa ñañe'ẽramo peteĩ tapicháre o peteĩ tapicha oñe'ẽramo ñandéve ha siémpre oñe'ẽ porã ótra persónare. Nande ndajaikuaái pe otra persónape, pero pe tapicha manteri oñe'ẽ hese. He'i, no, kóa niko ikalidaiterei, kóa niko péicha, péicha amóa. Ha ha'ete ku jaikuaáma voi ha jahayhúma voi pe tapichápe, ndajaikuaáiramo jepe. Bueno, upéva la ñande jajapo va'erã ñande estudiánte. Ajépa? Ñañemongeta ha ñamombe'u chupe umi kualida porã. Péicha jajapóramo, ñekumplíta pe he'íva Primera de Juan 5:3. Pórke jahayhu Ñandejárape he'ise ñakumpli imandamientokuéra. Ha imandamientokuéra ndaha'éi la hasetereíva ñakumpli hag̃ua. Upéicha che hermanokuéra, ñaipytyvõkena ñande estudiántepe ikatu hag̃uáicha ojapo pe oaprendéva. Ñantende porã umi ombo'eséva ñandéve la revista Ñemañaha ojevasáva ko discurso. Ajépa? Upéva he'ise que ñane hermano trabajó muy bien en el punto número 13. Ha'e omyesakã mba'épepa ideprovécho pe información, o sea, de valor práctico para nosotros. Y predicando de casa en casa también lo hubiera hecho, ¿no? Específico y con amor, eso es lo importante. Así que excelente la presentación, hermano Cuera. Lo importante, hermano Joel, lo importante que el hermano ohechauka este, umi mba'e este, o mba'éichapa ideprovéchota la, la información. Umi mba'e jatopáva japredika hag̃ua. Así que iporãite, hermano. El valor práctico para nuestra vida y la predicación. Ko'ág̃a, hermanokuéra, este, japurahéita peteĩ purahéi. Número 38. Jehová nepytyvõ ha nemombarete. Ñahendúta ha jahecháta umi mba'e eh, información ome'ẽva pe cuerpo gobernante. El informe primero de este año 2023. Mba'éichapa che hermanokuéra, ko informe-pe jahecháta mba'éichapa oho hese pe proyecto Ramapo-pe. Jahecháta mba'éichapa oĩ ñane hermanokuéra Noruega, Rusia ha Ucrania-pe. Avei mba'éichapa hetaitereive oĩ oestudiáva la Biblia ko múndo tuichakuére. Ipahápe, jareko peteĩ anúnsio neporãmbajepéva, aníke pekambia de kanál. Ko mes de enero guive ñañepyrũ jeýma jareko umi asamblea de circuito en persona ha umi escuelakuéra. Javy'aitereirasa ikatu jeýta haguére ñañembyaty ñane ermanokuérandi. Ha ni ndaja'eséi mba'eichaitépa javy'áta umi aty guasu tres diaguápe. Oiméne chéicha avei peha'arõitereíma pe primer kántiko japurahéitava pe aty guasúpe. Hetaiterei ñane ermanokuérandi, miles voi. Ko'ág̃a jahechamíta mba'éichapa oho hese pe proyecto Ramapo-pe. Rovy'aiterei romombe'úvo peẽme, el 28 de diciembre de 2022, pe Junta Municipal de Ramapo ome'ẽ permiso oñepyrũ hag̃ua pe construcción ha ojeity hag̃ua umi yvyramatakuéra. Ko permiso iñimportanteterei, porque opermiti pe proyecto osegi adelante. Oñeñepyrũtama ojeity umi yvyramatakuéra enero de 2023-pe, ko mes guive. Jahechávo mba'éichapa ko proyecto okakuaa ohóvo, ñañeñandu jey Warwick ojejapórõ guaréicha. Upérõ hetaiterei ermáno ojofrese omba'apo hag̃ua. Ojeva riremi Brooklyn-gui, ermáno Lett olee peteĩ kárta omboúva pe Cuerpo Gobernante. Ko'ág̃a ñande proyecto ohorei hína hese, pévare opyta porãitereíta jahendu jeývo pe kárta 2016 peguare. Kóva ningo ha'e pe primera adoración matutina jajapóva ko ñane Central Mundial pyahu guive. Upévare pe Cuerpo Gobernante oskrivi peteĩ kárta ha ko'ág̃a aleese peẽme. Ha'ekuéra ningo oagradeseseterei umi ermáno ha ermána omba'apo jejopy va'ekuépe ko projéktope. Upévare aleemíta peẽme ko kárta oúva pe Cuerpo Gobernántegui. Ore ermanokuéra, pe família Betel oĩva Warwick rérape, pe Cuerpo Gobernante oagradeseseterei peẽme ipy'aite guive. Ko lugár oguerekóva ko'ápe Warwick-pe iporãiterei. Oregustaiterei ningo umi edifísio ha ofisína pyahu rorekóva. Pe yvytu piro'y, pe lugár trankílo ha umi paisáhe porã porã tuichaitereíma orepytyvõ ha avei oremoñeñandu porãiterei. Ore ningo roĩ segúro Jehová vendisión ha ajúda rupive ikatutaha romba'apo jejopyve, péicha rojapóta hetave mba'e Ñandejára Rréino rehehápe. Oréngo noromereséi roiko ha romba'apo koichagua lugár iporãitévape. Upéicharamo jepe orepy'aite guive roagradeseterei Jehovápe, ha'e ningo imba'eporãitereíntema orendive. Primera de Pedro 4:10. Ore avei roagradeseterei Jehovápe pórke oĩ kuri mas de 27 mil ermáno ha ermána ojofrese va'ekue kómo voluntário omba'apo hag̃ua ko projéktope. Oĩ ningo heta pende apytépe ojerure va'ekue vakasión, pepaga la pende pasáhe, peiko umi koty michĩvape ha hi'ári pepu'ã voi pyharevekue peju hag̃ua kolektívope ko projéktope. Sapy'ánte haku térã ro'yetereíramo, taha'e ha'eháicha, peẽ kane'õ'ỹre pemba'apo ha peipytyvõ pende py'aite guive ko projéktope. Ha oĩ umi oasepta va'ekue heta invitasión omba'apo hag̃ua ko'ápe. Ni michĩmi ndorodudái Jehová penderayhuetereíha umi mba'e pejapo va'ekuére. Ha peĩkena segúro pe Cuerpo Gobernante penderayhuetereíha avei. Ha roñandu avei la Pablo oñandu va'ekue umi Tesalonicayguáre. Upévare ro'ese avei peẽme, ore ningo pohayhueterei. Primera a Tesalonicenses 2:8. Oĩ va'ekue heta ermáno ha ermána ndohói va'ekue omba'apo pe konstruksiónpe. Péro lomímonte ha'ekuéra kyre'ỹme omba'apo ko projéktope g̃uarã mombyry guive. Oĩ umi tembireko oapoja va'ekue iménape oho hag̃ua omba'apo, oĩ umi omba'apo va'ekue hóga guive, oĩ avei ermáno oipytyvõva ikontrivusión rupive, ha ótro ermáno katu Oapoja ko proyecto omokyre'ỹ ha oipytyvõvo heta hendáicha umi voluntario ohóvape omba'apo Warwick-pe. Ñapensáramo ko mba'ére ikatu ñanemandu'a la he'ívare Primera de Samuel 30, 24. Upépe ningo he'i la oñeme'ẽva umi ohóvape oñorairõ, oñeme'ẽta avei umi opytava'ekuépe oñatende umi kosakuérare. Ikatu oime ore ndaha'éi la roikuaa porãitereíva enterove peẽ ermáno ha ermána pemba'apo va'ekuépe ko projéktope. Péro roime segúro Jehová si pendekuaaha káda únope voi. He'iháicha Hebreos 6:10-pe, Ñandejára ihústo ha ndahesaraimo'ãi umi mba'e pejapo va'ekuégui ha mba'éichapa pehayhu héra. Peẽ pehechauka ko'ã mba'e peservívo umi ermánope. Jehovángo oha'arõ ñame'ẽ chupe pe iporãvéva. Ha upéva jahecha Jehová ndoguerohorýirõ guare Caín ofrénda, oikuaágui ndojapói hague upéva ipy'aite guive. Génesis 4, 5. Péro peẽ Abélicha, peme'ẽ hína Jehovápe pe iporãvéva. Ha roime segúro peẽ pesegítaha pehechauka pehayhuha Jehovápe pende py'aite guive, taha'e ha'éva pene situasión. Génesis 4, 4 ha Mateo 22, 37. Upéicha avei pe Cuerpo Gobernante oaprovechase oagradese hag̃ua umi cinco ermáno omba'apo va'ekuépe pe Comité de Proyecto de Construcción Warwick-pe. Ha'ekuéra ningo omba'apo va'ekue kane'õ'ỹre ha mborayhúpe. Avei roagradesese orepy'aite guive entéro umi betelítape. Ha'ekuéra omba'apókuri oñondivepa peteĩ ñe'ẽme ko projékto tuichaitévape. Sofonías 3, 9. Umíva apytépe oĩ omba'apóva pe Comité de Sucursal Estados Unídospe, pe Departamento de Mudanza ha Mueble, pe Departamento de Mantenimiento, pe Departamento de Computación, pe Departamento de Broadcasting, Departamento de Transporte ha avei pe Oficina Betel. Ha'ekuéra ningo ko'ag̃aite peve omba'apo jejopy hína ikatu hag̃uáicha pe família Betel oĩva Brooklyn-pe ova Warwick-pe. Añetehápe ningo ndaikatumo'ãi avei oreresarái entéro umi ermáno ha ermána omba'apo jejopy va'ekuépe pe projékto de Wallkill-pe. Ha'ekuéra ningo iguapoiterei. Péva ningo ha'e va'ekue peteĩ projékto tuichaitereíva. Jehová tapenevendesi kyre'ỹme pejofrese haguére pemba'apo hag̃ua. La Bíbliape iñimportánte jave peteĩ mba'e ojerrepeti jepi tres vése. Upévare ore ro'ese peẽme, Grásia, grásia, Grásiamante enterove peẽ orepytyvõ va'ekuépe ha pesegíva gueteri orepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñatermina ko projékto porãite ko Central Mundiálpe. Jehová tomyengoviapaite peẽme la pejapo va'ekuére. Ha Israel Jára Jehová topagapaite peẽme opa mba'e pejapóvare. Pórke peẽ peju pejeprotehe hag̃ua ipepo guýpe. Rut 2:12. Romog̃uahẽse peẽme ore salúdo, ha ore py'aite guive avei ro'ese peẽme pohayhuetereíha pene ermanokuéra Cuerpo Gobernante de los Testigos de Jehová. Ko proyecto de Ramapo-pe g̃uarã oñeikotevẽ jeýta miles de voluntario Estados Unidos-gua. Roagradecese peẽme hermanokuéra, pejeofrece haguére kyre'ỹme, pene ñembo'ére ha umi donación pejapóvare osegi hag̃ua adelante ko proyecto. Ko'ẽrõite osẽta peteĩ video oñe'ẽva umi permiso oñekonsegi va'ekuére Ramapo-pe g̃uarã ñande sitio-pe. Oiméne penemandu'a pe último infórmepe, ñañe'ẽ hague la oikóvare hína Noruégape. Tuichaiterei ningo oresorprende og̃uahẽrõ guare oréve peteĩ kárta pe goviérno de Óslogui, Noruega, oreamenasahápe ha he'i oipe'ataha orehegui pe rrekonosimiénto legál rorekóva. Rovy'a roguereko haguére notísia ko káso pegua. El 22 de diciembre de 2022, umi autorida oanunsia ojepe'ataha umi testígo de Jehovágui pe rregístro legál oguerekóva Noruégape. Upéi, el 28 de diciembre, oñepresenta peteĩ solicitud pe Tribunal de Distrito de Óslope. Ojejerure ani hag̃ua ojepe'a pe rregístro og̃uahẽ meve pe káso umi trivunál renondépe. El 30 de diciembre, pe trivunál oasepta ojejapotaha la jajerure va'ekue. Jaagradeseterei pe Tribunal de Distrito de Óslope odesidi haguére upéva. Pór favór, pesegíkena peñembo'e ko témare ñasẽ porã hag̃ua. Ramoite jareko algúna notísia iñinteresánteva Rúsiagui. El 9 de diciembre de 2022, pe Consejo Europeo ojerure mbarete Rúsiape oipe'a hag̃ua pe prohivisión oĩva testígo de Jehovakuéra kóntrape opraktika hag̃ua irrelihión ha osuspende hag̃ua umi káso hudisiál oguerekóva ikontrapekuéra. Jahecháta mba'éichapa umi autorida Rusiapegua orresponde. Pesegíkena peñembo'e meme enterove ñane ermanokuérare oĩvare kárselpe. Ñande jajeroviaiterei pe salmísta he'ihaguéicha Salmo 9, 9 párte b ha 10. Ñandejára hína peteĩ lugár isegúro porãva, ikatuhápe jadipara jaike jahasa asy jave. Ñandejára, umi oikuaáva nde réra, ojeroviáta nderehe. Jehová nde núnka nderehejareimo'ãi umi oñemoag̃uívape nderehe. Javy'aiterei pórke ramoite algúno ermáno osẽ en liverta. Por ehémplo, el 30 de noviembre de 2022, ermáno Serguéi Polyakov opyta lívre okumpli rire tres áño de kondéna. Jasegíkena ñañembo'e ñane ermanokuérare oĩvare kárselpe. Ko múndo tuichakuére oĩ gueteri hína mas de 175. Por ehémplo, ñane ermáno Andrei Vlásov, chupe oñekondena ohasa hag̃ua siete áño kárselpe. Pe sigiénte vidéope oñeñe'ẽve la ikásore. Andrei Vlásov hasyvaiete. Ha'e ningo peteĩ ermáno Siberiapegua, ha pe trivunál Rusiapegua okondena chupe siete áño de kársel ojerovia rupínte Ñandejárare ha olee rupi la Biblia. Umi avogádo ndorekói ni peteĩ pruéva ohechaukáva che ména ojapo hague algúna kósa ivaíva. Oakusa chupe hikuái oñemoĩ hague pe goviérno kóntrare, péro ndorekói hikuái pruéva. Oakusa avei chupe osepara hague heta família. Mba'eichagua família piko? Mba'éicha héra ha moõ oiko hikuái? Ndorekói pruéva umi akusasióngui. Upe lísta de kárgope oñemensionánte pe artíkulo 282 oñe'ẽva pe extremísmore. El 23 de mayo de 2022, Andrei ome'ẽ rire idiskúrso de konklusión, pe trivunál cinco minúto haguépe okondenáma chupe oho hag̃ua kárselpe siete áñore. Upe mboyve, che ména ojerurékuri chéve ani hag̃ua che rasẽ toiko la oikóva. Añeha'ãmbaiténgo akumpli la ojeruréva chéve. Legálmente ni ndagueroviaséi la oiko va'ekue. Enterovéva, che amígo, che hentekuéra, roñesorprendepa. Ni umi oarresta va'ekue chupe ni pe hués ndorekói enkuénta Andréi mba'asy, mas ke oguerahántema chupe préso pe siuda héravape Novokuznetsk. Ojeguerahárõ guare chupe préso, primero ha'e oĩ kuri ha'eñónte, péro iky'aiterei pe lugár oĩ hague. Taravémante oĩ áoto péoto ha ñanurenimbo. Ha'e oñeha'ãnga omopotĩ la ikatumiháicha pono la desastreterei. Andréi oreko peteĩ mba'asy ivaíva. Ha'e oreko artrosis pe ikadéra ojoajuhápe ha avei anquilosis, upéa káusare ndaikatúi oguata porã. Upévare si o si oikotevẽ álgien oñangareko va'erã hese ha oipytyvõva chupe siémpre. Por ehémplo, omonde hag̃ua ipantalón jepe ijetu'u chupe. Upearã ha'e oñemombo pe yvýpe ha oñeha'ãnga hese upépe. Pe goviérno rúso oreko peteĩ lísta oĩháme unos kuánto mba'asy igráveva, ha álgien hasýramo upéicha ndaikatúi oho kárselpe. Andréi doktór ome'ẽ chéve pruéva ahechauka hag̃ua pe huéspe ha'e orekoha peteĩva umichagua mba'asy, ha lastimósamente amás día ivaive ohóvo. Andréi oikotevẽ umi doktór oñatende meme hese. Upéicharõ jepe, umi autorida lomímonte ogueraha chupe préso áño 2020-pe. Upe rire oñeme'ẽ chupe prisión domiciliaria. En totál oĩ kuri préso un áño diez mése, ha upéi ae oñekondena chupe. Oĩramo jepe ógape ijetu'ueterei Andréipe g̃uarã pe arrésto domiciliario. Primero voi, dos órante oñepermiti chupe oguata hag̃ua pe edifísio jerére. Ha'e ndaikatúikuri oipuru teléfono, internet, ha avavéndi ndaikatúi oñe'ẽ ni oñehunta. Sólamente chendive, kómo ke che aiko voi upépe. Oho hag̃ua doktórpe térã dentístape jepe rojerureva'erã peteĩ permíso espesiál pe investigadórpe oraháva Andréi káso. Natalia omombe'u Andréi osegiha ipositívo. Ha'e siémpre oskrivi kárta Natáliape ha iñamigokuérape. Enterovénte oha'arõjoa pe trivunál ko'ẽrõitéma opoi Andréigui. Ajepy'amongetávo umi mba'e rohasava'ekuére umi dos áñope, ahechakuaa ndovaléiha jajepy'apyeterei umi mba'e ikatúvare oiko amo gotove. Toiko la oikóva, añandu Jehová oĩha chendive ha chepytyvõha. Ha'e siémpre cheprotehe, ha natekotevẽi akyhyje oĩramo g̃uarã chepersegíva, pórke ha'e siémpre oĩ che ykére. Osegípa Jehová oñangareko ñane ermáno Vlásov rehe? Ko experiénsia ohasa va'ekue octúbrepe ohechauka upeichaha. Ótro ñane ermáno hérava Alexandre Putínski ojegueraha trénpe peteĩ kárselgui ótra kolónia penálpe. Oviaha rire diez día pe trénpe, opyta hikuái peteĩ lugár héravape Komeróvo, ojupi hag̃ua hetave prisionéro. Ñane ermáno André Vlásov ojupi avei pe trénpe ha oñemoĩ chupe peteĩ séldape umi ótro prisionérondi. Umi prisionéro oporandu chupe mávapa ha'e ha mba'érepa oĩ kárselpe. Ha'e he'i, Che hína Andrei Vlásov ha aĩ kárselpe ajerovia rupi Ñandejárare. Ohendúvo upéva, Alexandre ho'amo'ã pe vánkogui ha he'i, Ñande ningo oñoermáno hína. Ni ndajagueroviaséi, ha'ekuéra oiko diferénte lugárpe ha oĩ kuri diferénte kárselpe. Upéicharamo jepe oñemoĩ chupekuéra el mísmo trénpe ha la mísma séldape. Había sído káda uno rembireko ojerure kuri Jehovápe ojotopa hag̃ua hikuái. Upéva ningo ha'ete imposívle kuri. Péro Jehovápe g̃uarã nahániri. Umi ermáno ohasa oñondive doce óra. Orresivi hikuái la oikotevẽte va'ekue, mbarete ha kyre'ỹ. Jehová ohendu isiervokuéra ñembo'e ha okuidakuaa hesekuéra. Ha ani ñanderesarái umi mbohapy ñane ermánagui oĩva kárselpe Rúsiape ojerovia rupi, ñane ermána Olga Ivanova, ermána Ludmila Chekoldina ha ermána Anna Safrónova. Ermána Safrónova okumpli hína ikondéna kárselpe, oñeme'ẽ chupe seis áño. Ojeproivi guive ñane rembiapo áño 2017-pe, péva ha'e pe kondéna ipukuvéva oñeme'ẽva peteĩ kuñáme. Ha ñanemandu'a avei ñane ermáno Shamil Hakimov rehe. Ha'e oreko 71 áño ha oĩ préso Tayikistánpe, febrero 2019 guive. Ñane ermáno Shamil kásore, pe Comisionado de Estados Unidos para la Libertad Religiosa, Nury Turkel he'i péicha, Ko karaimi ijedáva ha hasykatúva oĩ peteĩ kárselpe áño 2019 guive. Pe kársel orrebosapáma ha desástre mañaha otyo. Oñekondena chupe inhústamente siete áño imédiore. Peteĩ senténsia peichagua el mímo ke peteĩ senténsia de muérte. Ha'e ohasa opa ko'ã mba'e opraktika haguére py'aguapýpe irrelihión ha'éva testígo de Jehová. Áño 2020-pe ojerredusíkuri isenténsia. Upéicharõ jepe noñeplaneái ojepoi chugui mayo de 2023 mboyve. Pór favór, pesegíkena peñembo'e ermáno Hakimmo rehe. Oparupiete oñemba'apo oñeipytyvõ hag̃ua umi osufrívape umi desástre naturál káusare. Por ehémplo, ojapo unos mése oñepensáma hague unos kuánto ñane ermáno ha ermanakuéra Ucrániape oikotevẽtaha ao aku pe inviernorã. Entónse oñeinvita mas de doscientos kongregasión Alemániape odona hag̃ua aokuéra ha hetave mba'e. Mba'épa ojehupyty? Umi ermanokuéra vy'ápe odonami amu 36 mil aokuéra rupi ha 6500 par de sapatu. Pe sukursál Poloniagua oipytyvõ chupekuéra ha oñemondomi 105 kárga omedíva 23,7 métro ha oñemondo kamiónpe Ucrániape. Peteĩ ermáno oagradese péicha, Ideprovechoiterei ningo la peruka va'ekue oréve, orepytyvõ hag̃ua rombohovái hag̃ua pe ro'y ha umeda. Ahejárõ guare che róga ningo haku kuri ha ndajagarraimi ni peteĩ avrígo. Che korasõ mbytete guive ningo aagradese peẽme. Ojekuaa porãiterei mba'éichapa ñande Ru Jehová ñanderayhueterei. Peteĩ ermána he'i, Opoko che korasõre la pejapóva orerehehápe. Peẽ orepytyvõ ani hag̃ua la rojepapyeterei. Peẽ rupive Jehová oremomandu'a núnka ndaorerejareimo'ãiha, ha'e oĩ ore ykére. Natekotevẽi asy rokyhyje ni rojepyapy. Iporãite ajéa ko ermána he'íva. Ha umi lugár amoite oiko haguépe desástre, umi traváho oho porãiterei hese, Cúbape, Nigériape, Filipinas, Puerto Rico, Estados Unidos ha hetave lugárpe. Jasegíkena ñañembo'e ñane ermanokuéra osufrívare umi desástre káusare ha umi oipytyvõvare chupekuéra. Ha enterovépe roagradese peme'ẽ haguére pene kontrivusión. Péicha oñeipytyvõ ñane ermanokuéra osufrívape umi desástre káusare. Grásiamante. Junio de 2022 guive ñañepyrũ jey kuri japredika en persóna. Upe guive rorresivi infórme iporãitereíva. Impresionánte mba'éichapa hetaitereive oĩ oestudiáva la Biblia. Añetehápe, ko múndo tuichakuére, treinta por ciento voi hetave mes de mayo guive. Osea, upéva he'ise oñepyrũ hague oestudia la Biblia mas de un millón y medio de persóna. Impresionánte ningo péva! Unos kuánto ermáno oservíva diferénte sukursálpe ko múndo tuichakuére, oñe'ẽvéta ñandéve pe auménto oĩvare mayo de 2022 guive. Angólape, mayo a octubre de 2022-pe, rorekove más de 265 mil estudio bíblico. Umi territorio oĩva Centroamérica-pe oinforma ko'ág̃a orekoha más de 680 mil estudio bíblico, ha ñakomparárõ upéva mayo de 2022-re, oĩve más de 136 mil. Papúa Nueva Guinea-pe, quince por ciento voi ojupi pe cantidad de estudio bíblico oñeñepyrũ guive ojepredika en persona. Umi territorio oĩva Europa Central poguýpe, ovy'aiterei oinforma haguére hetaitereive estudio bíblico. Mas de 6800 estudio bíblico pyahu oñeinforma umi tres primeros mése oñepyrũvo pe áño de servísio 2023. Congo Kinshásape oñeñepyrũ guive ojepredika de casa en casa, oñeinforma mas de 290 mil estúdio bíblico upe rorekóma va'ekuégui anteve. Umi territorio oĩva Estados Unidos poguýpe oinforma haimete 30 mil estúdio bíblico pyahu umi dos primeros meses del año de servicio 2023-pe. España-pe año 2022-pe, de mayo a octubre, 4% hetave umi estudio bíblico. Mozambique-pe oñeinforma 47 mil estudio bíblico más upe roguerekova'ekuégui roñepyrũ mboyve ropredika en persona. Venezuela-pe rorekókuri más de 67 mil estudio bíblico mayo-pe, péro octubre-pe g̃uarã rorekóma kási 105 mil. Rovy'aite rohechávo Jehová orevendesiha. Corea-pe, umi 30 mése ohasava'ekuépe, káda mes hetaiteve ohóvo umi puvlikadór. Ko'ag̃aite roĩ hína 106.050 puvlikadór. Ha umi 27 mése ohasava'ekuépe, umi prekursór rregulár hetave ohóvo káda mes. Ko'ág̃a oĩ 50.846 prekursór. Upéva he'ise ke haimete la mita umi puvlikadór apytégui oserviha kómo prekursór rregulár. Ápe Maláuipe hetaitereirasa ojupi umi estúdio bíblico. Májope, rorekókuri más de 87 mil estúdio. Péro octúbrepe g̃uarã rorekóma más de 130 mil estúdio bíblico. Filipínaspe, mayo guive oñeinforma más de 60 mil estúdio bíblico pyahu. Ha noviémbrepe, primera ves, rohupyty más de 240 mil puvlikadór. Ajépa ñanemokyre'ỹete. Ñahendumi ótra experiénsia. Peteĩ país ojeproivihápe ñane rembiapo, mayo guive, haimete 3000 persóna mas oñepyrũ oestudia la Biblia. Ajépa iporãite, oĩramo jepe ñandejokoséva, pe tembiapo ojejapóva ohorei hese. Cuerpo Gobernante ovy'aiterei hína ohendu vove mba'eichaitépa oñemba'apo ojejapo hag̃ua disípulo. Peichaite ningo, Jehová oaselera hína ko tembiapo. Ramoiténte oñeanunsia kuri umi prekursorkuéra okumpli jeytamaha peteĩ rrekisíto de óra, ha oñepyrũtaha ko arréglo marzo de 2023 guive. Prekursorkuéra ohecháma hína mba'éichapa omohenda jeýta itiémpo okumpli hag̃ua ko'ã rrekisíto de óra. Cuerpo Gobernante ningo ontende porã pe situasión ijetu'etereíha. Heta sukursál omombe'u mba'éichapa ijetu'u prekursorkuérape okumpli hag̃ua hi'óra, pórke entéro mba'énte hepyeterei ko'ág̃a. Ha hetápe oafekta umi desástre naturál, umi sarambi ha gérra. 1999-pe, Cuerpo Gobernante oanalisa kuri prekursorkuéra situasión. Ministerio del Reino de enero de 1999 he'i, Rohechakuaa mba'éichapa ijetu'u heta mba'e prekursorkuérape g̃uarã. Ko'ýte otopa hag̃ua itravahorã de médio tiémpo opermitíva chupekuéra oreko la oikotevẽva ha osegi pe servísio de tiémpo komplétope. Ko'ág̃a rupi ivai la pórte heta lugár rupi. Upévare ijetu'u algúnope ojapo hag̃ua la iprekursorádo ojaposetereíramo jepe. Umi mes ohasa va'ekuépe oñeanalisa porã ko'ã mba'e ha avei ojereko enkuénta heta mba'e iñimportánteva. Entéro ko'ã mba'e rehe, áño 1999-pe Cuerpo Gobernante odesidi oahusta prekursorkuéra requisito de hora. Ha ko'ág̃a, 24 áño rire, pe situasión mundiál ivaiverei ohóvo. Cuerpo Gobernante ohecha mba'éichapa prekursorkuéra ohasa hína umichagua situasión ijetu'úvare. Upévare, rovy'aiterei ikatu haguére roanunsia Cuerpo Gobernante odesidi hague oahusta umi requisito de hora prekursorkuérape g̃uarã mes de marzo de 2023 guive. Eñatendéke, erekópa algúna kósa eanota hag̃ua? Eĩpa preparádo? Ko'ãva ha'e umi nuévo rrekisíto de óra. Prekursór rregulár Ko'ág̃a ojapo va'erã 600 hora káda áño. Péva he'ise kómo promédio ojapo va'erã 50 hórante por mes. Umi prekursór auxiliár. Ko'ág̃a ojapo va'erã 30 hórantema, péro eñatendemi, kóva ndegustaitereíta. Mes de marzo ha abrílpe, ha ñandevisita aja superintendénte de sirkuíto, puvlikadorkuéra ojagarráva iprekursorádo auxiliár, ikatúta odesidi ojapótapa 15 hórante upe méspe. Péicha ikatúta hetave ñande apytégui ojapo iprekursorádo auxiliár umi meses del áño ijespesiálvape. Ha umi prekursór espesiál ha misionerokuéra, ko'ág̃a tekotevẽta ojapo hikuái 100 hórantema káda mes. Ermanakuéra oservíva kómo prekursóra espesiál térã misionéra ha orekóva 40 áño térã hetave, ojapónte va'erã por mes 90 óra. Mba'éichapa ñanemoñeñandu ko'ã ajuste? Ajépa ohechauka porãiterei mba'eichaitépa Jehová ohayhu ha hakate'ỹ isiervokuérare. Ikatúva entéro ningo jajapose jasegi hag̃ua kyre'ỹme jaservi kómo prekursór. Jaipotaiterei ningo avei ko'ã ajuste omomýi hetavépe oñeanima hag̃ua ha ojapo iprekursorádo. Ko'ág̃a ningo hetaitereive hénte ojerure peteĩ kúrso bíblico ko múndo tuichakuére. Ndaipóri ótro moménto iporãvéva. Ko'ág̃a ikatu ñamba'apove jajapo hag̃ua disípulo. Oiméramo nde ko'ág̃a eservi hína de prekursór, hi'ãiterei oréve resegi. Ha oiméramo ne'ĩra reservi kómo prekursór rregulár, nome'ẽipa nde posivilida ejapo hag̃ua upéva? Pe Conmemoración ningo og̃uahẽ'íntema. Katuete entéro ansiáno, siérvo ministeriál ha puvlikadorkuéra oñembo'éta ohecha hag̃ua ndaikatúi va'erãpa ojagarra ijauxiliár. Ndépa ejagarráta avei? Hi'ãiterei ningo Jehová ovendesi entéro ko'ã arréglo oñemomba'eguasu hag̃ua héra porãite. Ha ñande katu ñañeha'ãmbaite jajapo ikatúva entéro umi ipy'aporãva ohupyty hag̃ua pe jeikove opave'ỹva. Ore ningo pohayhueterei entérope. Testigo de Jehová Central Mundial guive, kóva ha'e JW Broadcasting. Alguna noticia iporãva, avei noticia ivaíva, ajépa, péro enterove ofortalese ñande jerovia Jehováre. Bueno, ko'ág̃a ñane hermano Francisco orekóta pe última parte, estudio bíblico congregación pegua. Aguyje. Heta mba'e iporãva jahecha ko árape. Péro jahechamína ko mba'e koteĩa ñande otokáva. Ndajajapomo'ãi lectura porque sa'i ñane tiempo. Ja sa'ipaitéma. Péro ikatu jajapo directoite ñande comentario rupive. Pe tema ha'e, ñaneonrrádokena opa mba'épe. Enterove ningo jaipota ñane amigorã umi persóna iñonrrádova. Ha upéva avei Jehová oha'arõ iñamigokuéragui. Péro sapy'ánte ijetu'u jepi upéva pórke ko múndo henyhẽte umi naiñonrrádoivagui. Mba'épepa ñanepytyvõta ñaneonrrádoramo? Ko'ã ha'e umi porandu ñande jaikuaaséva. Pe porandu párrafo uno pegua he'i, Mba'érepa iñimportantete ñaneonrrádo? Mba'épa peẽ peje? Hermano Elvis. Ha iñimportánte ñandeonrrádo pórke upéicharõ jahechauka hína jahayhuha Jehovápe ha jarrespetaha chupe. Upeichaite. Hermano Gabriel. Che gustaba che frase he'i ke Jehová ohechaha opa mba'e ñapensáva ha jajapóva. Upévare importante ñane honrado opa mba'e. Opa mba'ére. Ajépa. Mba'e, mba'éicha javépa jahechauka va'erã ñane honradoha? Mba'épa peẽ peje? Mba'éicha javépa? Hermana Mimi. Jahechauka ndovaleiha ñandejapu térã ñamotenonde algo ndaha'éiva cierto ñande rapichakuérandi, taha'e ñane gentekuéra térã ñane compañero de trabajo térã escuela-gui. Aguyje. Ajépa peichaite. Péro, mba'épa oiméne ohechaukase ñande ko'ã texto? Jahekamína chendive Tito capítulo 2, versículo 10. Jaleemíta un texto. Máva oleese ñandéve? Hermana Natalín. Nomondái va'erã chuguikuéra mba'eve, síno ohechauka va'erã ikatuha ojerovia hesekuéra entéro mba'épe. Péicha umi esklávo omoporãvéta ñande Salvadór Ñandejára ombo'éva entéro mba'e ojapóva rupive. Aguyje iporãiterei nde lectura. Mba'épepa ideprovéchota ñandéve ñaneonrádoramo, según ko texto jaleeve va'ekue? Hermano Elvis. He'i ke umi hénte ojeroviavéta ñanderehe, ajépa? Ha umi ermanokuéra kongregasiónpe oĩva katu oñeñandúta ha'erõguáicha ñande, ñande família. Ajépa peichaite. Hermana Micaela. Péicha Tito, no? 2.10. Ñane honrado ramo ikatúta avei ñane conciencia potĩ, ñamoporãvéta ñande Salvador Ñandejára ombo'éva, no? Ha ñaipytyvõta ñande rapichápe oikuaaseve hag̃ua Ñandejárape. Así que oĩ heta beneficio ñane honrado va'erã. Ajépa peichaite. Heta beneficio oje'eháicha. Upévare ñañepy'amongeta va'erã ko'ã mba'ére. Péro ñapensami, Jahekamína chendive ko'ág̃a Salmos 44, 21. Mávapa oleese ñandéve ko texto? Hermana Fidelina. Mo'ãi gua'u piko upéva Ñandejára? Ha'e ningo oikuaaipaite la oĩva entéro umi hénte korasõme. Aguyje. Ha Malaquías 3:16, hermano Sergio. Upe tiémpope umi orrespetáva Jehovápe oñemongeta oñondive káda uno pe iñuru ndive, ha Jehová osegi ohendu ha oñatende hesekuéra. Ha oñepyrũ va'ekue ojeskrivi henondépe peteĩ lívro orekóva umi hénte réra, umi ha'e imandu'átavare. Upépe ojeskrivi máva mávapa okyhyje ha orrespeta Jehovápe ha ojepy'amongeta hérare. Aguyje. He'iháicha ko téxto, ñaneonrrádoramo ñambovy'a Jehovápe. Mba'érepa nde ere naiporãiha ñapensa ikatuha ñambotavy Jehovápe? Mba'épa peẽ peje, ermána Laura? Eh. Ndorekomo'ãi sentido ñamokañýramo la verdad, porque he'iháicha Salmos, Jehová oikuaapaite la oĩva ñane korasõme, ha avei Jehová ohendu opa mba'e ñañe'ẽva. Aguyje. Ha mba'éichapa nde ere oñeñanduha Jehová ohechávo ja'eha la verda ijetu'úramo jepe jajapo upéva? Hermana Débora. Ha'e, Malaquías ohechauka porãrõ mba'éichapa ha'e oñatende, mávapa okyhyje ha orrespeta chupe. Así ke ombovy'aiterei Jehovápe ohechávo mba'éichapa ñande ñañe ijetu'úramo jepe ñañeha lo mismo ja'e pe la verdad, no? Porque upéva jahechauka ko, ko cualidad jarekóva ñane korasõme. Aguyje. Péro mba'épa jaikuaaseve? Siémprepa ñan, siémprekena ñaneonrrádo. Jahechamína peteĩ video. Ha upéi Javi. Hola Jorge, mba'eteko? Tranquilo, mba'eteko la trabajo? Oikoite ko máquina. Nde, mba'éiko ñande pedídogui? Ehechamína chéve. Ah, jahechána. Ho'áta hína ndehegui. No, tranquilo, atopáma. Nde bárbaro che rã. Ha upéi, mba'éiko oiko? Jarevisami. Nde edesenchufa ñande. Sí, sí, ha jahecha mba'épa la oikóva. Okái vera che rã. Ha'éta ijeheguínte oñembyai hague. Nde, Jorge, aníkena emombe'u mba'e Víctorpe. Péro jajoguaramoiténgo ko mákina. Mba'éichaiko la ha'eñónte oñembyaíta. Oikónte voíko. Ha ñahetũiti hese la café. Ambe'úta Víctorpe. No, ma'ẽko ijapóta upéva. Ore ndoro'emo'ãi avavépe, avápi oikuaáta. Kóa ko la mákina hepyve jaguerekóva Jorge. La nde remombe'úrõ Víctorpe, upéva ho'a vaíta nde che ra'a. No, tranquilo. Chéngo la ajavýva. Aexplikáta chupe. Tekotevẽ ñamomba'apo jey ko mákina. Amo ipahápe, Víctor omomba'eterei che sincero haguére. Ha ndaha'éi voi ha'e añónte. Mba'eteko, mba'e la cortina che ra'a? Marco oikuaase avei mba'érepa ajapo upéva. Ha upéicha rupi ikatúkuri apredika chupe. Ohechauka haguéicha ñandéve ko video che hermanokuéra. Ha según Hebreos 13, 18. Mba'éichapa ikatu jahechauka ñaneonrradoha ñaime jave ñane famíliandi, ñande travahohápe térã ótra situasiónpe? Mba'épa peẽ peje? Mba'épa, mba'épa peẽ peje chupe? Mba'éichapa ikatu jahechauka péva? Jahechami. Che hermana Celia. Jahecháguape la mba'éichapa la ndaijapúi oreko éxito. Mediante upéva ha'e hapichápe opredika, ohendu porã chupe ajépa. Porque ndaipóri la péicha jajechavai jave la ñandejopy hína Satanás ñandejapu hag̃ua. Entonces ñande ñane sinceronte arã. Ha entonces mba'éichapa oreko éxito ha che chembo'e péva. Ani hag̃ua chejapuse ajejopy vai jave. Aguyje, jahekami chendive ikatúramo. Hebreos 13:18, jahekamína chendive ikatúramo. Ha ñapensami ko téxtore. Máva oleese ñandéve. Hermana Dayana. Ore rojerovia ore conciencia ipotĩha, ha hi'ãiterei rojapo porã entéro mba'e, upévare pesegíkena peñembo'e orerehe. Aguyje. Ha mba'épa ohechauka ñandéve ko texto upéicharamo? Hermana Débora. Mba'éichapa ñande voi ikatu ñañeñandu porãve ñande honrádoramo, no? Porque ikatu jareko pe ñane conciencia potĩ. Ha avei ja, eh, jajogueraha porãvéta ótrondi, no? Porque eh, péicha oĩ confianza en la familia, en el trabajo. térã ñande avei, no, ñane sincero ñañeha'ãta jahecha mba'éichapa mba'épa tekotevẽ ñamehora. Así que upéicha ikatu avei ñakambia. Aguyje. Upéicharamo, ñane honrado ramo ou porãta ñandéve voi. Ñepyrũrã ikatu ñapensa ñane honrado ramo opa mba'épe ikatuha ñane problema hína. Péro con el tiempo jahechakuaa upéva añetehápe ou porãitereiha ñandéve. Jahekami chendive ko'ág̃a Salmos 34, 12, 16 peve. Mávapa oleese ñandéve péva? Hermana Nancy. Máva piko ndoikoséi heta tiémpore trankílo porã ha vy'ápe? Upéicharõ, rejokokuaava'erã nde juru ani hag̃ua ere ivaíva ha ani reiko ndejapu. Emboyke ivaíva ha ejapo iporãva. Ejapo ikatúva guive oĩ hag̃ua py'aguapy ha eñeha'ã siémpre ejogueraha porã nde rapichándi. Jehová omaña umi hembiapo porãvare, ha'e ohendu ojejerure jave hikuái oipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Péro Jehová oñemoĩ umi iñañáva kóntrape, ha'e ohundíta chupekuéra ha avave naimandu'amo'ãi hesekuéra. Aguyje che hermana, iporã nde lectura. Según ko texto, mba'érepa ikatu ere mba'érepa ikatu ere reiko porãvetaha ne honrado ramo? Hermana Laura. Ñapensáramo ñaneonrrádoramo ikatuha oguerúta ñandéve heta provléma. Péro he'iháicha Sálmope, Jehová omaña umi hembiapo porãvape ha oipytyvõta chupekuéra. Upévare kon el tiémpo ñamboykéramo umi mba'e vaíva, ñaikóta heta tiémpore trankílo porã ha vy'ápe. Upeichaite. Ha ápe ohechuka ñandéve mbohapy situasión. El libro ohesa'ỹijo mbohapy situasión ikatuhápe jahechauka ñane honradoha. Hermana Cristina. Peteĩ matrimóniope omoikovéva iñonrrádoramo ojogueraha porãvéta. Avei he'i ke peteĩ empleádo iñonrrádoramo ipatrón ojeroviavéta hese. Y también peteĩ persóna iñonrrádoramo opyta porãta umi autorida renondépe. Aguyje. Peteĩ, ñapensami ko mba'ére che hermano. Peteĩ trabajohápe mba'éicha ikatu nañaneonrrádoi hína. Si nde ndereguerahái mba'eve, péro nde horario de trabajo-pe emopyrũ nde celular ema'ẽ, eñepyrũ epensa otra kósare. Hermano Miguel. Ha nañanemba'eguykéramo jepe ajépa ñande ñakumpli va'erã primeramente pe reglamento horario. Ha upéi ñamba'apo jave ñande tarea jajapo jave hína ndajakaiguereái va'erã. Porque upéva avei upépe nde rechaka hína nde honradoha porque nde rekumpli hína pe horario de trabajo. Upéva oñemoĩ ñandéve pe entrada y salida. Ha durante nde reime hína pe nde trabajo-pe, nde ejapóva la tarea ojeasignáva ndéve nde trabajohápe. Ikatu hag̃uáicha nde emba'apo, ekumpli nde horario, ikatu hag̃uáicha nde compañero de trabajo-kuérape avei reipytyvõ. Entonces, oime hag̃ua peteĩ en una palabra, en una armonía la trabajohápe. Aguyje, hermana Micaela. Ndaha'éi solamente no, por ejemplo, eso lo que se mencionaba recién, no la puntualidad, sino lo que hacemos mientras estamos en el trabajo, ¿no? Cómo mba'éichapa hembiapo, ¿no? O sea, cómo es nuestro trabajo, cómo lo hacemos, ¿no? Con qué actitud, si damos el máximo, porque como dice el texto, ¿no? No, uno tiene que trabajar como para Jehová en todas las cosas, ¿no? Inclusive en el trabajo. Por eso es importante ser honrado hasta en lo mínimo, ¿no? En lo mucho y en lo mínimo, eh. Allá. Hermano líder. Claro, sobre todas las cosas ñande honrado a Jehová ndi ajépa. Jehová mba'e ojure ñande ñande jarekóramo jepe la trabajo japyta porãse la patrón ndi, ñande jareko en cuenta que ñande ñamba'apo Jehová perãicha comentaháicha la hermana, ha upéicha avei jareko umi cosas espirituales en cuenta, porque muchas veces heta paraguayo oiko, ajépa oiko ñande rehe, Que a veces ñamba'apo porãseterei ha upéi nañasẽi predicación-pe térã reunión-pe nañag̃uahẽi ha pépe nañande honrado Jehovándi, ndaha'éi la patrón-ndi. Entonces no hay que ir tampoco al extremo. Entonces jahechava'erã avei ñande equilibrado siempre Jehová ojore ñande hasta cierto punto. Porque péape parte a veces paraguayo ni la estudio nontendéi. Ajépa péicha. Pero heta mba'e ñaaprende. Ha pe vidéope jahechakuaa mba'éichapa ñane hermano iñonrado Jehovándi raẽ. Ha upéi itrabajope. Ha'e opensa oiméne Jehová réra mba'épa mba'éichapa ohecháta chupe. Ha ñande upéicha va'erã avei. Péro jajapomíti resumen mbyky'i. Jehová oipota iñamigokuéra siémpre iñonrrádo umi mba'e he'íva ha ojapóvape. Jahecha haguéicha. Ko'ã informasión jahecha hague ko'ag̃aite. Pe rrepáso. Mba'e situasiónpepa jahechauka va'erã ñaneonrradoha upéicharamo? Mba'épa peẽ peje? En qué situación tengo que ser honrado? Mba'épa peẽ peje? Hermano Joel? Akóinte ñande jahechauka va'erã entéro mba'épe ha'eha honrado. Upeichaite. Ndaha'éi una cosa añónte. Entéro mba'épe. Ha mba'érepa naiporãmo'ãi ñapensáramo ikatuha ñambotavy Jehovápe? Hermana Kiara. Pórke Jehová ñanderecha ha oikuaa opa mba'e. Ha'e oikuaa voi mba'épa oĩ ñane korasõme, upévare ndaikatúi oñembotavy chupe. Ndaipóri ótro ñandekuaa porãvéva ñande Apohare Jehovágui. Aguyje, hermano Joel. Ah, Luisa. Espera. Bueno, porque eh, ñarredondea hag̃ua ko'ápe chupe Salmo 34, 15 pe he'i ñande, porque Jehová omaña umi hembiapo porãvare ha ohendu ojerure jave hikuái oipytyvõ hag̃ua chupe, porque ñande nañaime porãirõ Jehovándi ha'e nañanerendu porãi, nañanerendumo'ãi porque ha'e ohechapaite las cosas. Upéva la iñimportantevéva. Guille. Ha mba'érepa nde redesidi neonrradotaha opa mba'épe siémpre? Mba'épa peẽ peje? Mba'érepa nde ere upéva ijapo va'erãha? Hermana Débora? Pórke Jehovápe g̃uarã iñimportanteterei ñaneonrrádoramo. Ha'e oiporavo umi oguerekóva ko kualida oiko hag̃ua iñamigoite. Así ke ñañeha'ã va'erã, no? Jakorrehi tekotevẽramo ikatu hag̃uáicha siémpre jajapo las kósa péicha. Aguyje. Gracias, mano, pene comentario-kuéra, che hermano-kuéra. Hermano Francisco, avei jaagradece umi hermano orekóma parte ko atýpe ha pe esfuerzo ojapo haguére enterovéva jakomenta hag̃ua. Ikatu reme'ẽ hermanokuéra chéve umi informe. No se olviden, por favor. Che aleéta peteĩ carta. Nos complace informarles cuál es la asamblea a la que ha sido asignada su congregación. El título del programa de la Asamblea Regional para el 2023 es Tengan paciencia. El lugar y la fecha son los siguientes. Reikuaasépa? ¿Sí? Primero de 2023. Primero de diciembre, UIB, 3 de diciembre, PB. Salón de Asambleas de Ezeiza. Para que ustedes y sus familias asistan en persona los 3 días, asegúrense de informarles con bastante anticipación a sus maestros y a sus jefes en el empleo las fechas de su asamblea. Les rogamos que en la medida de lo posible asistan a la asamblea a la que ha sido asignada su congregación. Así se evitarán aglomeraciones en otros locales. El secretario de la congregación se encargará de supervisar los asuntos relacionados con la asamblea regional. En caso de precisar ayuda para conseguir alojamiento, pueden hablar con él. Animamos a los publicadores de grupos o pregrupos a que, de ser posible, asistan a la asamblea que se lleve a cabo en su idioma, aun si cae el mismo fin de semana que la asamblea de la congregación anfitriona. Si se celebran en distintos fines de semana, algunos publicadores quizás opten por asistir a ambas, aunque no están obligados a ello. Las asambleas regionales que celebramos cada año nos brindan la oportunidad sin igual de disfrutar de instrucción espiritual, así como de la afectuosa compañía de nuestros hermanos. Que Jehová bendiga sus esfuerzos para asistir a la de este año. Sus hermanos, Asociación de los Testigos de Jehová. Bueno, ikatu pepo'ami hermanokuéra, japurahéi pe japurahéita pe purahéi 31. Hérava ko kántiko. Jehová ykére epyta. Hermano Sergio ojapóta la ñembo'e. Jehová ore Jára, ore Apohare, roime agradecido ndéve Jehová, ore rekovére ha avei entéro mba'e Jehová nde reme'ẽva oréve káda día. Ko oportunidad, ko privilegio roguerekóva ikatu roñembyaty nde rógape libremente roaprende hag̃ua heta mba'e ndehegui Jehová. Upévare roagradece ndéve ko aty roguerekóva ko este día porque roaprende hetaiterei mba'e iporãva, omombaretéva ore jerovia, rosegi hag̃ua ko tape porãre ha péicha rovy'aiterei. Avei roagradece ndéve cada tema rohendúva ko este día, opoko ore, ore korasõme, Jehová. Upévare rojerure siempre ndéve, nde Espíritu Santo, ikatu haguáicha romoĩ en práctica entero mba'e rohendúva ko este día. Por ejemplo, peteĩ mba'e iporãitereíva, mba'éichapa ikatu roipytyvõ ore estudiante-kuéra okakuaa hag̃ua espiritualmente ha, ha péicha en el futuro ser tu siervo, Jehová. Siempre Jehová ore omomandu'a ore hermano-kuéra, heta ore hermano-kuéra ohasa hína alguna situación ijetu'úva. Alguno ore hermano-kuéra oĩ preso ifiel rupi. Más de 100 los hermanos oĩ preso, Jehová. Eipytyvõmína chupekuéra, emína, eme'ẽmína hikuái, Jehová, nde espíritu, ikatu haguáicha oaguanta ko'ã mba'e ha'ekuéra ohasáva, ha péicha osegi ifiel ndéve g̃uarã. Entéro mba'e Jehová siémpre roagradese ha rojerure ndéve, nde Ra'y Jesús sakrifísio rupive ha ro'e ndéve taupéicha. Sí, yo la plataforma no soy yo. ¿No? Porque está... Pero no. Tienen pila.